tidurnya pada ngorok, ikuin ngorok, itu mainnya juga ngorok. Tidurnya pada ngorok semua. Ampun. Si bocil. Pules tidur. Udah sore, waktunya mau buka puasa. Cari bukaan, beli gorengan. Udah 5:30 ini, harusnya udah pada bangun. Ini masih pada tidur melehoi. Bentar lagi buka puasa. Woi bangun woi. Woi bangun woi di kamera woi. Woi bangun woi di kamera ini woi. Susah banget dibanguninnya. Tidurnya udah kayak bangke. Tidur mulu. Ngorok, tidurnya kayak gini. Udah tidur ngorok, kayak gitu ngoroknya. Ampun dah. Yang tidur enak banget. Yang tidur enak banget. Suaminya mau kerja, istri ama anaknya masih tidur. Aduh ala ieu kumaha ieu kumaha. What happened? Apa yang terjadi? Ternyata dia bangun wow ini harus dikasih air disebor biar bangun. Oke, tutorial, saya buatin tutorial cara ngebanguninnya. Saya cembel-cembel. Greget. Bangun kan? Bangun, udah sore. Ayah mau berangkat kerja. Uwin ini. Hey. Iya, pelor tidur molor. Ampun. Udah, karena susah dibangunin, buat nanti lagi aja videonya. Ntar kalau bangun tidur buat lagi video ya. Yang mau request aja, tulis kolom komentar, komen dan request apa aja. Yang penting tidak berbaur-baur apa gitu yang melanggar pedoman YouTube ya. Intinya yang nggak melanggar YouTube lah ya. Jadi biar akunnya nggak dibendet dan ibaratnya untuk videonya tetap stabil. Oke, sampai ketemu lagi di video berikutnya yang tentunya video yang asik, menarik dan yang wow. Dadah.